Owen. Gwaith da gan Matty Owen I greu lle i'w hunan. Owen yn I gosod I at Mudimo. Os na ail gyfle. Bale yn rhydd yn y cwrt Cosby. Mudimo unwaith eto ar I drod chwith. Ac mae mewn. Alec Mudimo sut yn y byd. Dath y Bale yn aguro. Will Fuller yn y gôl. Yn erbyn rhediad y chwarae. Mae'r ymwelwyr ar y blaen. Owen. Bisgorski yn codi. Hajdari ymwneud y cwrt Cosbyn. Arsan yw hwn. Arsan yn ei chodi ddi. Os na gam sefyll. Ashton I mewn! O'r arbediad gan Fuller yn wych. Doi dim cam sefyll. Yn erbyn y chwaraewr profiadol. Neil Ashton. Angen gôl yn driennus ar y myfyrwyr I codi hyder nhw. A dyma Elliot Evans yn erbyn Iwan Cartwright. A mae'n croesi'n beryglus at y postyn pella. Neb yno cymryd mantais. Baker! A mae Baker yn manteisio yn y cwrt Cosby. Y camgymeriad elfennol gan Derwyddon Cefn yn ceisio penio'r Bale allan, ond yn syth â hi at Chris Baker. Elliot Evans dros y Bale. Evans dros y wal! O, gwych gan Michael Jones yn arbed nôl gan Howell. Ac mae allan am gic gornel. Elliot Evans codi'r Bale yn gelfydd dros y wal. A Michael Jones yn hyrddio hunan at y Bale ac yn arbed. McCarthy yn torri tu fewn yn cyfnewid pas gyda Will Evans. Elliot Evans yn chwarae allan ar y chwith. Joel Edwards wedi torri o'r gefen. Lan at Howell. Howell yn ei gosod I. Evans! O, arbediad da gan Michael Jones. A symudiad gorau'r gêm. Gan y myfyrwyr lawr y chwith. Cyd chwarae hyfryd rhwngddyn nhw. A Gwion Howell yn gosod y Bale I lwybr Will Evans. A'i ergyd trod gwyth nerthol yn cael ei harbed gan Jones. Evans dod yn fwy dylanwadol i'r gêm. Sgwar at Baker allan at Cosby. Symudiad da arall gan y myfyrwyr. A dyma Rhys yn casglu ym y cwrt Cosby. Dylan Rhys yn chwilio am gyfle I groesi. Ac mae'n gwyro ac yn taro'r bar. Ac allan am gic gornel y Bale yn dod oddi ar Matty Owen. Arsan ar tafliad hir. At Pete. Pete yn helpu'r Bale ymlaen ansicrwydd yn yr amddiffyn. Mudimo! Ac mae mewn eto! Alec Mudimo I ail o'r gêm. A Mudimo ar ei drod chwith yn curo Fuller yn isel. Ar ymwelwyr nôl ar y blaen. Met Caerdydd 1, Derwyddon 2. Evans at McCarthy. McCarthy'n croesi'n wael. Bale yn cael ei chlirio at Dylan Rhys. Rhys yn ôl tuag at James, dim cam sefyll. Aaron James! Ac yna! Charlie Cosby dros y bar. Neb o'i flanau. Cyfle gwych I Cosby I ddod ar sgôr yn gyfartal. Owen eto ar arwydd. Yn ei chrimani ddim mewn. Mudimo! Ac ydi e'n hawlio'r gôl! Wel nadi, oherwydd mae Ashton yn hawlio'r gôl. A Neil Ashton sy'n ymestyn mantais yr ymwelwyr. Bowler yn derbyn y Bale yn ôl yn codi ddim mewn i'r canol. Mae Rhys yno. Ond mae yna drosedd ar Nathan Pete. Ond mae yna Gerdyn fan hyn. A Cerdyn coch I Chris Baker. Mae'n rhaid I fod wedi dweud rhywbeth. Ac am yr ail wythnos yn olynol, mae'r Met yn mynd I orffen a 10-10. Buddigoliaeth arall I chi heddi, edrych I fyny ac edrych am yr her yna o Ewrop? Wel na, dyn ni jyst yn mynd I aros a ni, 2 gêm ola dyn ni'n paratoi at. Dwi wedi dweud, dyn ni'n dysgu o'r 10 gêm sy'n dod I fyny ac dyna beth dyn ni'n gwneud. Dyn ni wedi yn dda yn y 3 gêm diwetha, ond mae'n 2 gêm bwysig ar diwedd, gobeithio mae'n 2 anyway. You just spoke in there that we pride ourselves on playing football, etc., etc. However, you saw today, and Kevin Druids did a really good job on us, that it's about the nuts and bolts that Andy Morrison spoke about last week, and we don't do nuts and bolts very well, and we've got to. You know, we've lost 2 talismen in Bradley Woolridge and Emlyn Lewis, and since they've been at the team, we've struggled because they have leadership qualities, but there's enough experience in our team with leadership qualities that can do that. So that's the frustrating part for me, is that I think it's a man-up time, and I think that's what's going to happen, because we just spoke in there, do we expect this split to be like last split, where we get no wins, pick up a few points and end up at a final? I don't think deja vu happens twice. A Alec Mudimo 2 gôl a pen y cysgwyddau uwch ben pob chwaraewr arall ar y ca heddi.
Ie, mae'n mynd i bod yn anodd i cadw yma. Dwi wedi gyrru fo i dwy clwb pêl-droed os y transfer window, ac mae ddim cweit i gweithio allan iddo. 2 neu 3 mis arall efo ni, a dal i gweithio, mi'n eitha symud. Alex, 2 goals and an assist. Can you talk us through your 2 goals this afternoon? Yeah, the first goal, it was just bubbly in the box. I tried to get my head up as quick as I could and tried to get clean enough connections to strike the ball. Wasn't too clean, but luckily for me, it just took a deflection and gone straight into the back of the net, which was a nice feeling. For the second goal, it's the second phases, which we work on quite a bit in training, off set pieces, and again, luckily it's just bobbled in the right place for me, and I've just got a good connection to it, and it's just gone into the back of the net. You were head and shoulders above anybody on the pitch today. Do you have ambitions to play the game professionally? I do, yeah. I've always wanted to play as high as I could as a kid. Just the bigger the better, I guess. This season's been fantastic. The gaffer, he's put great belief in myself and into the rest of the squad, and just thankfully it's working well for us this season, yeah.